Ni bwrwi rokno ang koinai kwchar majaro soman khe norok phainani bagwi. Ekdom uklogo tongnai rokno ang koinai bwskango kaisa. আমাদের দাবি ন্যায্য দাবি দিতেই হবে। কারণ সংগ্রাম চলছে। Media songno hambai. Tini 11 tarik October, Budbar 2023. Chwng Ambassa Tipra Motha, YTF, TWF, Tipra Motha, jotono chini o 47 Ambassa constitution bisingo Sri Sri Maharaja Pradyut Kishore Debbarman boni chaitokmung bai tini kaisa oro one day seminar program wngnai. Abono khatung khaja khaiwi joto 47 Ambassa elekani chini warriors rok, Maharaj no hamjagwi Tiprasa rok jotono khatung khaja khai tabuk gathering wngwi tongo. Kok hwnkhe mono chini o 47 Ambassa eleka o bibhinno potrika, media, nini news channel ni bisingtwi nukjago je naki o Ambassa o belai kheno Tipra Motha durbol. Abono chwng tini srai srai o Ambassa ni jonogon rok bai tinini o rally abo sara Tripura o no nukjaknai. Karon jotono saimano chini Tiprasa 14 lokho Tiprasa rok je 70 75 bosor chini manthai, chini odhikar bibhinno dik dini je bonchito lanchito wngmani, Tiprasa rok bai chini mini khela wngmani, chakri ni hoite suru khaiwi school kaham kwrwi, twi nungjaknai kwrwi, chini elaka o degree college kwrwi, chini elaka o lama kaham kwrwi, abai khe bibhinno 75 bosor je chwngno deprivation khaimani, abono ekmatro mukti ri mannai, chwngno soi soi lama o tlang thang mannai, abono tongo chini khasuksa His Highness Maharaja. Boni sakao jotono trust, belief tongo, bono puito chao. O 14 lokho Tiprasa rok tabukbo Maharaj ni loge no tongo, abono proman khainani bagwino chwng o Ambassa elekani borok rok, jonogon rok ekmatro Tiprasa no phiyogwi mannai Maharaj no hinwi tini jora twi naisingwi trust khaino tini o abo Maharaj ni shoktisali, Tipra Motha ni shoktisali, Tiprasa ni shoktisali, Ambassa o ki durbol de na strong de, abo srai srai lukurok tini nuknai. Aboni bagwino chwng naising laijak, tai srapsa poreno Maharaj Dulubari helipad o nokhornai, aboni swkang chwng bo 11:30ta bisingono chwng o town hall hoite yang motor stand obdi chwng rally khainai, aboni pore Maharaj oro jokhon happainai, tinini je chini demand, abono ekmatro core demand tongo chini, chini main o demand no success khainani bagwi chini seminar wngnai, rally wngnai, abono chini Tiprasa rok thang suknani lama ekmatro tongo, abono Greater Tipraland. O Greater Tipraland maya sak chwng Ambassa-ni lukurok, jonogon rok, Tiprasa rok achugwi tonglak, abono bwskango narwgwino chwng o Greater Tipraland 100% success khainai hinwino Maharaj no logi rinai hinwino joto khatung khaja khaiwi chwng tabuk oro gathering wngwi tongo.